Haaix, mienh muoz, ih hnoi yie se bun mbuo mienh muoz-doic yietc diuh ndie. Mv diuh ndie se dorh daaih hnangv mbuo haaix dauh buoz-zaux fouh, mbuo nyei sin fouh lo haaix se mbuo se wuov gaengh diuh ndie daaih buov hopv. Naaiv se yietc diuh miev. Mv diuh miev naaiv mbuo nongc nzengc yietc diuh, liemh cuotv ninh guaan lo haaix, liemh ninh guaan ninh nyei normh, caux zingh ninh nyei wuov nyim, gan zeiv se nongc ninh nyei nyim gauh faix yaauc jiex, mv baac se mbuo naaiv zungv nyim naaiv zungv maiv maaih camv. Naaiv ninh nyim naaiv. Mv diuh naaiv, mbuo mienh muoz hiuv duqv nyei fai? Diuh se zoux hnaangx zeiz miev. Hnaangx zeiz miev. Diuh naaiv se mbuo gaengh duqv yietc nanv, baeng duqv yietc nanv zungv gaux oc. Mbuo baeng daaih nzaaux nzengc. Diuh naaiv se yietc hnangv yietc diuh laai nor. Naaiv oc mienh muoz, hnaangx zeiz miev. Da'nyeic diuh, da'nyeic diuh se domh ndau deix. Hnangv dongh hnangv yie mbuox mbuo mienh muoz mv deix naaiv. Mbuo mangc duqv jienv nyei fai? Gu'maeqc nyungc oc. Gu'maeqc nyungc. Zorpc zeiv mv deix i diuh. Gu'maeqc nyungc se mbuo genv haaix deix wuov gu'maeqc guv aqv. Gu'maeqc guv liuz nor se mbuo se zorqv ninh gu'maeqc nyungc daaih nongc. Mv deix se i diuh. Naaiv gu'maeqc guv nzengc nqorqv, korqv yangh nzengc. Hnangv nor deix, deix se gu'maeqc nyungc oc. Yie zoux diqv dien eix leiz daaih bun mbuo hiuv duqv. Mv deix se i nyungc ndie. Miev, baac se naaiv se zoux ndie henv oc, mbuo heuc zoux ndie miev. Da'faam diuh se wuov lorz diuh daamh zanv miev. Mv diuh, diuh se zoux daamh zanv miev. Ih zanc naaiv maiv zeiz naaiv ziangh hoc mbuo baeng, mangc zuqc ninh guanh baeng. Mv deix oc, diuh se zoux daamh zanv miev nor deix. Naaiv ninh nyei biouv hnangv nor deix. Diuh se daamh zanv miev, deix buo nyungc. Naaiv yiem lorz deix. Haaix dauh wuov buoz-zaux zungx nyei nor, mbuo ziouc lorz deix buo diuh. Mv baac aengx maaih yietc diuh, maaih yietc diuh se nqaanh nzungh oc mienh muoz. Nqaanh nzungh nor ndau maiv maaih nor yie wuov maiv nongc aqv. Mbuo maaih haaix nyungc nor haaix nyungc. Naaiv yie lorz duqv buo diuh. Mv deix se mbuo haaix dauh mienh muoz mbuo nyei buoz-zaux fouh, hmien fouh, naaiv se mbuo nyei nyutc zeiv mv zoux gong zoux mv hingh oc. Wuov ninh maiv henv daaih, nyutc zeiv waaic daaih se ninh se nor deix. Yie dorh naaiv nzaaux oc, nzaaux liuz daaih buov. Naaiv hnangv nor oc mienh muoz. Aengx deix se buo nyungc ndie, buo nyungc miev. Da'yietv se naaiv deix gu'maeqc nyongh. Da'nyeic deix se wuov daanh zanv miev. Da'faam se deix hnaangx zeiz miev, hnaangx zeiz miev. Da'faam deix se mbuo se norqc nzengc aqv. Yietc diuh miev se mbuo zungv gaeqv nzengc daaih, zorpc zeiv deix buo nyungc mbuo zorpc zeiv. Hnangv meih mbuo maaih nqaanh nzungh nor se zorpc zeiv nqaanh nzungh bei nyungc, ninh zungv gaux haic. Naaiv se tengx mbuo haaix dauh nyei buoz-zaux fouh, gorngv zunh aqv sin fouh, mbuo nyei nyutc zeiv waaic, nyutc zeiv mv henv daaih, ninh taaih maiv duqv wuom. Mbuo nyei, mienh gorngv mbuo nyei bungx yie nqingx lo haaix wuov, se mbuo dorn deix daaih, mbuo daaih buov daaih hopv oc, zoux zaah hopv. Naaiv oc mienh muoz-doic aac, yie an zeiv cangx nyei daaih buov. Buov daaih, taux zanc ninh zungv mueiz i biaa buon, 10 buon zong, se mbuo se dorh daaih duqv hopv loh. Yie buov duqv naaiv guqv buon siec buon aqv. Yietc zungv duqv yie zorqv cuotv aqv oc. Yie zorqv bun mbuo mienh muoz mangc. Naaiv mienh muoz, duqv ndie daaih loh. Deix se wuom zaah oc. Naaiv mbuo buov liuz nor deix, naaiv gormx haic oc. Mv diuh se wuov hnaangx zeiz miev diuh naaiv. Gan zeiv se mbuo siou duqv ninh nyei nyim nor, mbuo dorh ninh nyei nyim buov daaih ninh gauh faix yaauc deix. Ninh nyei nyim zoux ndie gauh faix henv. Gan zeiv wuov y học cổ truyền. Y học cổ truyền ninh gorngv taux mv diuh naaiv hnaangx zeiz miev ninh nyim se zoux sa điện tử oc. Aengx wuov mv diuh miev se heuc zoux mã đề thảo. Camv-buonc se mienh se nongc wuov naaiv sa điện tử naaiv, nongc ninh nyim hnangv. Mv baac se mbuo maaih nor mbuo zorpc zeiv yietc zungv mbuo nongc ninh gauh faix yaauc. Naaiv se hnangv camv naaic yie gorngv wuov mbuo zuqc maaih bei nyungc ndie mbuo zorpc zeiv. Da'yietv mbuo zuqc maaih wuov gu'maeqc nyongh. Da'nyeic mbuo maaih naaic daanh zanv miev. Da'faam mbuo maaih diuh hnaangx zeiz miev. Da'feix mbuo zuqc maaih nqaanh nzungh zorpc zeiv ninh se daaih gauh faix yaauc jiex oc. Naaiv se tengx mbuo haaix dauh mienh muoz sin fouh buoz-zaux zungx weic mbuo nyei nyutc zeiv waaic nyei ndie hnangv deix. Naaiv se miev hnangv, mv baac se ninh se zoux duqv ndie yaauc nyei, ndie henv nyei. Haaix dauh mienh muoz meih mbuo ndau wuov lorz daaih nor se ganh mbuo buov duqv hopv mv deix naaiv ninh zanc nyei maiv zuqc ndortv nyaanh oc. Ninh yaac aengx zoux ndie duqv yaauc henv. Naaiv oc mienh muoz, naaiv wuov yie laangh. Im, im diqv dien nyei. Im ndangh, im ndangh, mbuo hopv liuz mbuo nyei hnyouv laangh. Naaiv se haaix dauh mienh muoz mbuo, meih mbuo bungx yie nqingx nor haaix wuov, bungx yie nqingx se mbuo se hnangv nor deix zoux. Yie naaiv daaih zoux daaih se yie beu ndamv meih mbuo se, meih mbuo hopv liuz i biaa hnoi se wuov maiv bungx yie nqingx aqv. Caux zengv mbuo nyei sin fouh buoz-zaux fouh lo haaix se mbuo hopv liuz biaa hnoi siec hnoi se ninh se wuov, ninh se soqv nzieqc pin-ciangh aqv. Yie hnangv deix gorngv bun meih mbuo hiuv. Mienh muoz, laengz zingh yietc zungv guangc zeiv ziangh hoc mangc yie norm clip oc. Haaix dauh buatc yaauc nyei nor siev, gorngv taux haaix dauh buatc yaauc nyei nongc duqv zuqc nyei nor siev zeiv norm like, caux zengv share norm clip daaih bun camv mienh muoz deix mangc oc. Hnangv deix hnangv, bye bye.